Om Shanti. Dini 11th of April 2024. Phrongni Murli, Om Shanti, BapDada, Madhuban. Murli ni grao bonoha giji BapDada thiphaidu, mithiba che, ये बना बनाया नाटक है। ये बना बनाया नाटक है। इस नाटक से एक भी आत्मा छूट नहीं सकती। इस नाटक से एक भी आत्मा छूट नहीं सकती। मोक्ष किसी को मिल नहीं सकता। मोक्ष किसी को मिल नहीं सकता। Dinini Murli ni grao bonoha giji BapDada graothai thaitham ansarao khe mithiri phaidu. Sgang thaoha thidu ki, ebo muluk ni natak la, ba drama la, sgang ni phrang ning jakhlaibuba, ar japhalanghi ning thangmasine. Ebo drama ha saosi subung ba atma bo goya ne. Khrip bo masi actor ba actress ni part khe play khlaidu. Odehe point number 3 ha thidu, मोक्ष किसी को मिल नहीं सकता। Ebo muluk ha gasing phaikhaning atma ebo muluk ha basao ladara gasing phaibani yakhon ni phrang masi part jamkhaning gibin part, ulen gibin part jahi jahi drama khe, drama ni part khe play khlai khlaihi duha elei bakhla ha akhai langlakha. Atma ni shakti girikhane. Odebani Baba ebo Raj Yoga gyan khe ansarao ne riphaiba, ansarao khe ulening pure gathar khlaida slamphinmani. Najabani jarni dongthani ha thangphin phiyaba thikhala atma ha hajai hajai ni pap garam ni recording dongbani dara jang. Bo pure japhinyasi, ragao ragao japhinyasi, atma ni dongthani ha thangphin phiyane. मोक्ष किसी को नहीं मिल सकता। Thikhala Baba duha thip ebo Sangam Yug ha, ebo muluk ha gasing dada, ebo Raj Yoga gyan khe ulening ansarao ne yaopha phaiba. Ebo gyan la duhasin dongba odeniya sgang bo Baba phaidada riphaikha. Nihabo ansarao blaolanglakha. Somoi ni hisab ha elening jama dongba, drama ni hisab ha elening dongba, odebani ansarao blaolanglakha, duha ulening Shiv Baba, Bholanath phaidada, ansarao ne ebo gyan riphaidada, ulening pure slam dada se, ulening langphinmane. Dinini Murli ni question. ऊंचे ते ऊंचा पतित पावन बाप भोलानाथ कैसे है? Khriptha judao thoyaba patit pavan, impure khe pure slamphinyaba, Bholanath, innocent atma, himsining Bholanath, bedehe ne. Answer ha thidu, तुम बच्चे उन्हें चावल मुट्ठी दे महल ले लेते हो, इसीलिए ही बाप को भोलानाथ कहा जाता है। तुम कहते हो, बाबा, तुम कहते हो, शिव बाबा हमारा बेटा है। वो बेटा ऐसा है जो कभी कुछ लेता नहीं, सदा ही देता है। भक्ति में कहते हैं, जो जैसा कर्म करता है, वैसा फल पाता है। परंतु भक्ति में तो अल्पकाल का मिलता है। ज्ञान में समझ से करते, इसलिए सदाकाल का मिलता है। Ansara thidu ki, तुम बच्चे उन्हें चावल मुट्ठी दे महल ले लेते हो। Ansarao mujomsi mairong ridada, mujomsi mairong baban bumjang dengdada, ulining mahal khe maiphindu ne, palace khe maiphindu. Himsining rajarao lai dongmani maiphindu ne. इसीलिए ही बाप को भोलानाथ कहा जाता है। Odebani se Shiv Baba khe Bholanath thibane. Himsining Bhola, innocent se thiba. Ansarao mujomsi mairong babani ridada, ulining mahal khe maiphinban dara jang, palace khe maiphindu. Odebani dara jang Shiv Baba khe Bholanath thiba. तुम कहते हो, शिव बाबा हमारा बेटा है। Shiv Baba khe la jing bede rupha dengdu, ulining maidu. Lugu ni hisab ha, teacher ni hisab ha, Sadguru ni hisab ha, bsa ni hisab ha. Thikhala ansarao Shiv Baba khe bsa ni hisab ha yawaidu ne, bsa ni hisab ha noni naiso nuso khlaimani Shiv Baba ne yaophadu. Thikhala वो बेटा ऐसा है जो कभी कुछ लेता नहीं, सदा ही देता है। Thikhala Shiv Baba la eliyaba bsa ne, musi khalibo musi laphinya, risining riba. भक्ति में कहते हैं, जो जैसा कर्म करता है, वैसा फल पाता है। Bhakti marg ha la graothai ha ning thidu ki, subung bedehe karam khlaidu, ulining maiphindu thi. परंतु भक्ति में तो अल्पकाल का मिलता है। Bhakti marg ha la khisa somoi, alpakal ni khlaisining maiphinbane. ज्ञान में समझ से करते, इसलिए सदाकाल का मिलता है। Ode gyan marg ha la hamsi khlaida buji danghi se asba khusi dangbane, odebani dara jang laoglao susi maisonghi dongdu. Baba ni phrang nadi maima nangdu, bo khe maisonghi dongdu ne. Bhakti marg ha la khisa somoi ni khlaisin maiba, alpakal ni khlaisin maiba ne. Niyabo gyan marg ha la maisonghi dongphudu, laoglao susi maidu ne. Dinini murli ni phrang baoma ha khakhu giniyaba essence. Point number 1, वशीकरण मंत्र सबको देना है। पढ़ाई की मेहनत से रजाई का तिलक लेना है। इन दुखों के पहाड़ को हटाने में अपनी उंगली देना है। वशीकरण मंत्र सबको देना है। Baba nadi mantra riphaikha, thidaoyaba vasikaran mantra ansarao ne nadi rikha, bo khe khrip nebo donate khlaiphalangma, khrip nebo riphalangma ne. पढ़ाई की मेहनत से रजाई का तिलक लेना है। Baba ni bo phuriyaba khe hamsi phurimani, baoma ha dengma, himsining bol sengmane. Ode uleining raja ni khamthani khe maiphumani tilak khe laphinma. इन दुखों के पहाड़ को हटाने में अपनी उंगली देना है। Ebo muluk ha la khrip jadi dukhu sene. Ebo dukhu khe, dukhu hadi khe, ebo muluk ni phrang degaorimani khlaihi, khrip khe khajasi slamphimani khlaihi, Baba ne juruma riphalangmane. अपनी उंगली देना है। Baba ni khusi haba ha, service ha gabaphama, juruma rima. Point number 2, संगम युग पर पुरुष उत्तम बनने का पुरुषार्थ करना है। बाप को याद करने की ड्रिल करनी है। बाकी योग योग कह मूंझना नहीं है। संगम युग पर पुरुष उत्तम बनने का पुरुषार्थ करना है। Duha ni thip Sangam yug ha Kali yug ni jamthaoba, ode Sati yug gasing phaimani thip gejer ni period khe Sangam yug thiba. Thikhala ebo Sangam yug ha jar khe ulening gujuba stage, purush uttam, pure, odehe pure japhinma, odehe jarni stage khe guju dengphinma, purush uttam japhinma ni khlaihi practice khe dengphalangma. Baba khe wainsomani drill khe dengmane. Baoma bising ni phrang Baba jang connect jahi dongmani drill khe yawai phalangma. बाकी योग योग कह मूंझना नहीं है। Ode Baba sibring dukho ki khali yog yog thidada bakhla jaya mane, akhai langlayama. Dinini murli ni khasaoma. सेवा में विघ्नों को उन्नति की सीढ़ी समझ आगे बढ़ने वाले निर्विघ्न सच्चे सेवाधारी भव। सेवा में विघ्नों को उन्नति की सीढ़ी समझ आगे बढ़ने वाले निर्विघ्न सच्चे सेवाधारी भव। Baba dini ansarao ne gibi sevadhari japhumani khasaoma khe yaophadu. Bedehe gibi sevadhari jama thikhala Baba ni seva ri phalangba ha asba gaso suso ba obstacles phaiba ha bokhe khabaiya mane. Elei bighna phaiba ba gaso suso phaiba la bo la masi siri se sgang phalangmani, baohi hem phalangmane. Olei thikhala gaso suso phainang niya. Gibi sevadhari japhunang niya. सेवा ब्राह्मण जीवन को सदा निर्विघ्न बनाने का साधन भी है और फिर सेवा में ही विघ्नों का पेपर भी ज्यादा आता है। Seva riba, seva la Brahman life ni nangdao thaoyaba sane. Ode seva ri phalangba haning gaso suso bo himsining phaiba se, himsining obstacles gibin gibin phaidu ne, gibin gibin paper hisab ha phaidu. निर्विघ्न सेवाधारी को सच्चा सेवाधारी कहा जाता है। Sere elei gaso suso khe lekha layahi sgang phalangdu, olaba khe ning gibi sevadhari thiba sine. विघ्न आना ये भी ड्रामा में नोंद है। आने ही है और आते ही रहेंगे, क्योंकि ये विघ्न व पेपर अनुभवी बनाते हैं। Obstacles ba gaso suso la drama ha phaimaning phaima sine. Drama haning dong phaima se. Thikhala Baba thidu ki, आने ही है और आते ही रहेंगे। Aslai thikhabo phaimaning. Gaso suso gilim gasa ni hisab ha, rang ri gede, ba nokhor ni gede, khrip gede, asba mungsiniya mungsi gede gaso suso phaima. Bo gaso suso khe soiphumane, lekha layahi, bo khe sgang phalangma. Baoma ha dengmane ki, paper se phaiba, ebo paper ha pass jama nangma, olaba experience khe khlaiphuma. ये विघ्न व पेपर अनुभवी बनाते हैं। Elei bo paper ha pass japhukhala experience janang ne. इसको विघ्न ना समझ अनुभव की उन्नति हो रही है। इस भाव से देखो तो उन्नति की सीढ़ी अनुभव होगी और आगे बढ़ते रहेंगे। Baba thidukho ki asba gaso suso phaiba ha, bo khe game lai laphalangma. Nadi phaidu, bo khe bo soiphalangma. Jare do, baoba la, jingthi thi khlaihi, sgang phalangmane. Bo khe masi game lai, masi siri se, masi step se baohi sgang phalangma. Dinini murli ni slogan. विघ्न proof नहीं, विघ्न विनाशक बनो। विघ्न proof नहीं, विघ्न विनाशक बनो। Asaba gasu susu phaikhahi, obstacles phaikhahi, jar khe gasu laya mane. Boni hathani ha, bo gasu susu khe jamri phuma, vighna vinashak. Asaba obstacles khe jamri phuyaba japhuma. Om Shanti.